Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Leq zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ruwiya annahu kana fi zamani Umar radhiyallahu ta'ala anhu rajulan tajiran, fa atat ilaihi walidatihi yauman tatlubu minhu syai'an. Nggih, para jamaah, leq zaman Sayyidina Umar araq sopoq kisah malik. Dengan saq jari pengusahe, dengan saq jari tajir. Mule itu inaq endeng, endeng mangan, para jemaah. Mule itu endeng beras. Mun tolaq ni siq anak niki. Gare-gare senine. Ape unin senine, baruq unin saone. Amun maping inaq mun ate tenaq mangan. Demen lalo bedagang araq laeq ndeqman araq aran montor, mobil isine lalo buat barang. Nape kadu niki jarang, hemat. Mun demen tengaq jalan, para jemaah, tetadep ni siq perampok. Demen wah tadaq isiq perampok niki, para jemaah, kalueq kancen perampok niki. Serahan dowe bande tie menani memdeq jaq peleng ime. Ape unin dengan saq baruq niki, saq epeq barang niki, ndeq kepeng barang, ereq akaq mate. Akhir para jemaah tepeleng ime. Demen wah tepeleng imen seduaq niki tepeleng naen para jemaah buntung jari niki dengan mame saq ndeq mele beng inaq none niki dowe bande. Akhir demen wah meno para jemaah, demen wah tepeleng ime niki tekoloqan ime leq belung mesaq. Mun tetadiq niki. Demen wah baraq niki muq araq dengan niki liwat para jemaah, muq ie jauq no uleq ojok bale. Falamma dakhala ilaihi wa aqaribihi wa aqaribuhu faqala lahum, "Hadza jazai." Ie unin anak niki demen wah uleq para jemaah, demen tejauq uleq isiq dengan saq liwat niki tamaq jok dalem bale. Muq ime ndeq araq, naen ndeq. Ape unin kanak niki? Ie wah balasan aku saq ndeq beng inaq kone. Saq ndeq beng inaq mangan, saq ndeq beng inaq napi aran kepeng. Falau kuntu a'taitu ummi biyadi, ande kepeng inaq kone isiq ime saq peleng seni, niscaye ndeq naq baraq meni ruen keadaan. Peleng ime lantung naen para jemaah. Nauzubillah min dzalik. Demen tame inaqan para jemaah teleq anak nangis inaqan. Oneq saq ndeq tebeng inaqan. Ya Allah, anak ndeq tao anak meni jari nanak, unin inaq. Akhir membedoe inaqan, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, dakaq lueq kesalahan anak, ya Allah, maafan," unin inaqan. Tatkale bedoe inaq niki, "Ya Allah, petulak gamaq imen anak baraq bengan, ya Allah, petulak gamaq naen anak baraq bengan, ya Allah." Ternyate dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, imen saq tepeleng isiq perampok niki tetucan tulak baraq bengan siq Deside Allah Ta'ala. Mun kampung inaq siaq kanak niki, inaq maafang inaq. Akhir para jemaah pun ini inaq berembe-rembe kebeleq dose, kesalahan anak jok aku. Ndeq naraq bagi aku jaq yaq ndeq maafang. Selapuq kesalahan anak yaq maaf. Nikilah ruan kasih sayang dengan toaq. Apa maksud tujuan niki para jemaah tiang becerite baraq niki? Adeqn saq dendeq bae yaq sie-siean saq aran inaq amaq. Engan selamet baraq saq oneq niki. Berembe-rembe ntan ibadah laguq amun inaq amaq mut kareq-areq jaq ndeq naraq kene tiaq ibadah.